Dyma ni ben llanw y cystadlu yma ynghylch y Ceffylau Prif Bencampwriaeth yn 2025 yma yn y Ffair Aeaf a Helen Williams y beirniad yn barod I fynd ati I feirniadu. Wrth I ni droi'n golygon awr at Prif Bencampwriaeth y Ffair Aeaf. Unwaith eto. Iawn. I ni'n troi... Iawn. Dewch I ni edrych yn fanylach nawr te ar y ceffylau Sioe flaen, llygad Helen Williams o Frydfa Seiont. Dyma ni'r cobyn Cymreig fuddigol. Llan Morlais Buster. Ebol blwydd. Ac wrth y march Llan Morlais Sylfest. Kristen Harris yn dangos. Max Wyston y berchenog o'r gwyr. Ac mae'n rhaid dweud, beth sy'n arbennig ar gyfer y llwyddent yma wedi dod nôl I wneud y ddwbl ar ôl ennill yn y sioe haf, sydd ddim yn digwydd yn aml iawn. Bod y cystadleuydd yma ddigon ddewr I ddod nôl rhag ofn iddyn nhw gael I pwysio off y top. Ie, a mae'n gweud lot o cyfrolau am y dewrder a'r ffydd sydd gydag yn y creadur. Helen Williams yn beirniadu, a Helen wedi bod a Ceffylau ers iddi gofio diolch i'w thad na throi hi ar ben ceffyl pan oedd hi'n ddim o beth. Ie, gwr bonheddig oedd ei dad hi yn dyn ceffylau go iawn, ac oedd o wastad amgylch y sioeau, yn cofio yn ifanc a parch tuag ato fo, a oedd o'n gwybod ceffyl dda, ac Helen wedi, wrth gwrs, wedi cael ei diddordeb, a mae chwiorydd Helen fan hyn yn gwylio hefyd, felly mae'n achlysur i'r teulu, mae'n hyfryd. Felly mae hi'n cael ei beirniadu. Yndi, siwr o fod, felly ie, a cofio Seiont wedi bod yn llwyddiannus dros y blynydde. Ond dyma ni y Bencampwriaeth yn yr adran ec, sef Abergyfenni Vogue. A un ddari ti ffansio yn gynharach. Nath I fynd yn llygad I, Nicole Wayman a Will Perrins. Wrth y march Donis Llawen, ac allan o'r gaseg Abergyfenni y Rosie O'Neill. A Will yn dangos. A mae di teithio'n hyfryd drwy fi'n dwi, a mae yna rhyw natur tawel yn perthyn. Dwi wedi symud yn dda. Dyma ni yn adran B, Helen. Thistledown Red Bull. Enillodd Bencampwriaeth y Bridiau Cymreig. Alison Wright yn berchen. Josh Hampson yn dangos. A'r golau yn dangos Thistledown Red Bull ar I orau. A ti'n crybwyll tad Helen Williams fyna o Frydfa Seiont sydd yn beirniadu. A'i thad wedi bod yn gweithio gyda'r cobiau gweithio'r tir blynydde nôl a rownd laff gydag o gwmpas Canarfon. Wel ie, mae'r ffarm reit ar gyrru yn y dre. Ac ie, mae'r gyrru a'r marchogaeth wedi bod yn bwysig iawn I Helen dros y blynydde mae wedi cystadlu yn y naill categori. Ond ie, wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynydde gyda Cesig a Meirch Seiont Gwrtheir yn y march oedd yn ennill dipyn. Gwrs yna cwpl o hen Gesig ddiog yn y blynydde nôl yn cofio fel un ifanc iawn, Carberllan Bethan a Greenway Coral, dwi'n meddwl oedd enw'r gaseg. Ac ddwy ferch I Brenin Dafydd fel dwi'n cofio. Thistledown Sugarloaf yn nesaf gael ei beirniadu gan Helen Williams. Yn eiddo I Sandy Anderson. Liesl Mead yn dangos. A Sandy Anderson wedi cael tipyn o lwyddiant eto leni yn y Ffair Aeaf. Do, chwarae teg, ac a hon yn enillydd poblogaidd ddoi gyda bobl ar adran A. Mae'n debyg bod I wedi creu argraff ar rheini. Liesl Mead yn arddangos. Ac yn merch I march sydd wedi wneud, wedi bod yn ennill fan hyn yn y gorffennol hefyd, sydd Ilar Dakota. Ac yn ddifyr, mae'r cobiau yw dileit mawr tad Helen, fe ddechreuodd gyda yr adran A a B. A
prynu nhw i Helen cyn mynd mlaen. Dyna'r datblygiad naturiol mewn ffordd, yr adran ar gyfer, wrth i chi dyfu, ydych chi'n mynd trwy'r meintiau ar adrannau gwahanol. Synhwyrol. Wrth gwrs, chi eisiau mynd syth i gobyn y gais. Dyna ni Thistledown Sugarloaf wedi cael tro da. Dyma ni y ceffyl chwaraeon buddigol. Gan gofio mai dyma'r Prif Bencampwriaeth, felly ni'n gweld y buddigol ym mhob un o'r adrannau dros y ddeuddydd diwetha yn dod nôl i fynd yn erbyn ei gilydd yn y cylch yma i fynd am y wobr fawr. Simon Charlesworth yn dangos Ashley's Dignified. Enillydd y dosbarth i'r ebolion sy'n adferch yn yr adran y ceffylau chwaraeon. Ac wyt ti'n gallu gweld yn syth wedyn ni y gwahaniaeth yn dwyt. Dyna beth sy'n mor braf yn gweld pencampwriaeth fel hyn, y gwahanol fridiau yn cael eu cynrychioli. Wel, Ashley Anderson sydd yn berchen ar y nifel yma, yr ebol yma. Judged the first classes this morning, judged by Mr. Matthew Ainsworth. Helen Williams yn cael y cyfle eto i edrych ar Ashley's Dignified. Helen hefyd wedi teithio Ewrop ac yn edrych ar ôl rheini sydd yn cystadlu gyda'r dressage. Felly'n brofiadol iawn yn y sawl maes sydd yn cyd-fynd â byd y ceffylau. Dyma ni Helen o Brydfa Seiont. And we have the final exhibit. Nesa, Royal Guardsman yn eiddo i Claire. Ie, Claire a Jonathan Batt, y rhandryd Cymreig. Felly, oedd hi yn bencampwraig yma ddoe. Bencampwr, yma ddoe. Ac wrth y march penna Welsh Comet ag allan o'r gaseg High Flyer wedi cael ei magu gen chwaer Claire, Natalie. Ac i atgoffa gyda'r rhanfryd Cymreig, mae angen i safswm o 12.5% o wad Cymraeg yn dos. Oes. A gallu di gymysgu gydag unrhyw beth wedyn, bron a bod i deilwra i'r hyn licet i gael. A bendant. Wel, jyst i ffeindio fan anodd i setlo yn gynharach i drotio, ond gobeithio gewn ni drot dda rwan. Wel, mae'n mynd yn well, mae'n rhaid ddeud. A rhyw ddathiad yma na, rhyw gic bach. Llawn heiddi. A rwy'n symud lot well lawr y cefn, da iawn, Claire. Lle dyma ni Helen Williams o Frydfa Seiont. Wedi magu ar ffarm y tu fas i Gaernarfon, yn cofio mai thad hi oedd berchen rownd lath yn y dre, ond a dileit enfawr ym myd y ceffylau. A diolch iddo fe ddatblygodd ei chariad hi tuag at byd y ceffylau. Mae Helen wedi bod yn mynychu'r sioe ers blynydde mawr mewn llaw dan gyfrwy yn gyrru ac wedi bod yn llwyddiannus ym mhob un o'r meysydd yna. Dyma ni felly, ein beirniad, yn cerdded yr unell. Wedi prynu'r cobyn cynta yn arwerthiant Llanarth, blynydde maith yn ôl erbyn hyn. Chwilio am stiwarwan, falle? Wel. Iawn. I le ei di. Gwn i ddim, Helen Cynwal. Gwn i ddim. 5 o... Falle a fi am... Y cobyn sydd yn mynd â hi! Wel... Wel, i feddwl, dyleit Helen yw'r cobyn ddim syndod ar y penderfyniad yna. A'r Sioe wobr yn mynd i'r adran A. A wi siŵr bydde tad Helen wrth i fodd yn gweld y penderfyniad yma. Yn bendant, a Helen yn wen i gyd yn amlwg yn hapus efo hyn mae wedi gweld.
Well, Christian Harris, I don't think I've heard a reaction like that from the leader or the audience for quite some time. Was all the running worth it? Because you are now the supreme champion of the Royal Welsh Winter Fair. Honestly, I don't know what to say to you. I'm Lost for words. I don't honestly, but I love his bike a bit, so I mean, and obviously Michelle and Mark, they do the work then, but thank you. That's all. I don't know. That's okay. Lost for words is absolutely fine. Of course, he won in the summer. He's come back here. He's won. He's gone champion, and now he's gone supreme champion. What's the future for this horse? Who can tell? You know, we see what happens, innit? We'll see what happens. Keeping us on our toes. Thank you. Diolch yn fawr, thank you. Dim problem o gwbl. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Also pleased to see Danny representing Welsh Government here in the ring. So, ladies and gentlemen, put your hands together to the Supreme Champion of the 2025 Winter Fair, Mark Swistons, Llanmorlau Sbyster. No, I think we're having photographs again. Gyferydliaeth felly, I enillydd Prif Bencampwriaeth Ffair Aeaf 2025, Llanmorlau Sbyster, Rhif 2546. Llawrheddau hefyd i'r Bencampwr, sef Bencampwr yr adran A, Thistledown Sugarloaf, number 2172. Well, ladies and gentlemen, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you for turning out, both exhibitors and the people that have been watching around the ring. But also I'd like to thank the stewards.